Bon, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. اليوم نديرو شوية anatomy. نديرو الممبر inférieur, donc on va commencer par l'os coxal. Bon, c'est l'os de la hanche. hanche la région, هنا la région عندنا la hanche, بعدها تجي la cuisse. Après عندنا genou, بعد jambe, ainsi de suite. Donc os de la hanche. Il forme à lui seul la ceinture pelvien. La ceinture pelvien هذه هي. دونك الفورم ا لو سول عندنا غير سكسال في سنتير بلفيان. عندنا غير سكسال هذا هو سنتير بلفيان. لي دو زوس إلياك هذا كل واحد نسموه اوسيلياك. سارتيكل اون افون هنا عندنا ارتيكولاسيون سينفيز سموها لا سينفيز بيبيان. هذه الارتيكولاسيون انتر لي دو زوس إلياك. دونك عندنا الارتيكولاسيون اون اريير. عندنا مع لو ساكروم هذا هو لو ساكروم هذيك ساكروم. اون اريير l'articulation avec le sacrum on l'appelle articulation sacro-iliaque. عندنا لا diaphyse et en dehors مع les méris عندنا articulation coxo-fémorale. Donc l'articulation avec entre les deux os coxo et le sacrum forme une excavation حفرة حفرة. on l'appelle excavation pelvien ou bien bassin. هذا هو شوف articulation هنا وهنا forme une excavation حفرة ou bien le bassin. Donc cette excavation est divisée en deux parties par la ligne arquée. par la ligne arquée. دونك هذا هو لا لين اركي. هاد لا لين اسمها لا لين اركي كيف هنا وعندنا هنا لا لين اركي. دونك اللي ديفيز هاد لا لين يقسم لنا لو سكوكسال اون دو بارتي. غران باسان هذا كبير غران باسان وعندنا بوتي باسان اون دوسو او ديسي عندنا لو غران باسان ومن التحت عندنا لو بوتي باسان. دونك عندنا حاجة أخرى لوس كوكسال. Il se compose de trois pièces d'os, de trois pièces osseux. عندنا en haut عندنا l'ilium هذا هو l'ilium en haut et en bas en avant عندنا le pubis هذا pubis. en bas en arrière عندنا l'ischio هكذا ischio. Donc هادو les trois pièces osseux كشغل يلصقوا بيناتهم ان كافيتي نسموها كافيتي كوتيلويد او بيان لاسيتابيلوم. هادي هم لي كل تروا بيس. هذا بيبيس هذا اسكيوم هذا إلياك سوريني pour former l'acétabulum. هذه هي l'acétabulum. Donc وعندنا لي دو زوس هادو بيبيس او اسكيوم كيف il forme le cadre osseux. هذاك شغل cadre osseux. لداخل الكادر عندنا ان ترو نسموها فوراما اوبتيري هذه هي وهذا هو الكادر osseux. دونك عندنا السكوكسال بريزون دو فاس médiale ou bien interne et face latérale et face médiale. دونك في الفاس نبداو بالفاس لاتيرال. دونك هذا هو الفاس لاتيرال. il se compose de 4 éléments. لازم تشوفوا عليهم الفاس لاتيرال فيهم 4 éléments. بون نبداو بالاسيتابيلوم. عندنا اسيتابيلوم وعندنا سيرفاس غليتيال هنا au-dessus de l'acétabulum et au-dessous عندنا foramen obturi et le cadre osseux. هادو 4 éléments يكونوا في الفاس لاتيرال. يعني الفاس لاتيرال se compose de 4 éléments كما قلنا فاس surface gluteale l'acétabulum foramen obturi et le cadre osseux. donc عندنا نبداو بالacétabulum. l'acétabulum présente deux parties. عندنا deux parties. عندنا partie centrale هذا هو et partie périphérique. يعني سطحي. هاد la partie centrale n'est pas articulaire يعني مش n'est pas articulaire. وعندنا
le surface périphérique qui est articulaire avec الفيمير. يعني الفيمير ما يلصق هنا ما يلصقش هنا، هذا يبقى فيد، هاد الاسباس يبقى فيد. دونك هاد لا سيرفاس نسموها سيرفاس سومي لينيير هادي، وهاد لا بارتي سونترال نسموه فوس اسيتابيلير. وعندنا لو سيرفاس هذا لو سيرفاس باردون، عندنا الاسيتابيلوم هذا اللي بوردي يعني البورد تاعو نسموه ليمبيس اسيتابيلير. هادي ليمبيس اسيتابيلير كاع البورد هذا نسموه ليمبيس اسيتابيلير. هاد البورد بريزونت تروا انسيسير يعني سي ان ديبريسيون يعني تقاعر. دونك هاوليك ليمبيس اسيتابيلير بريزونت تروا انسيسير. عندنا اونتيريور، هذا فاس لاتيرال ياك، دونك هادي اونتيريور هادي بوستيريور وهادي انفيريور. لونتيريور نسموها انسيسير اليو، جات من الياك اليوم اليو، وهذا بيبيس اليو بيبيان، هادي انسيسير اليو بيبيان. وعندنا هنا انسيسير اليو اسكياتيك، وعندنا هنا انسيسير اسكيو، هذا اسكيوم وبيبيس، هذا انسيسير اسكيو بيبيان، ولا نسموها انسيسير اسيتابيلير. هذه هي لاسيتابيلوم. دونك ابخي نروحو لا سيرفاس غليتيال. لا سيرفاس غليتيال بون دابور قبل عندنا هنا فوق لاسيتابيلوم عندنا سيون نسموها سيون سيبرا اسيتابيلير، هذه نسموها سيون سيبرا اسيتابيلير. دونك عندنا سيرفاس غليتيال. Surface gluteale, il est situé au-dessus de l'acétabulum. Faut que l'acétabulum il est bordé en eau, ou bien il est limité en eau par le bord postérieur, supérieur, ou bien le crâne iliaque. نسموه crâne iliaque هذا البورد كاع نسموه crâne iliaque. Donc il est bordé en avant par le bord antérieur, et en arrière par le bord postérieur, et en bas par l'acétabulum. هذا هو surface gluteale. aussi il présente deux lignes. عندنا ليني هنا وليني هنا نسموهم ليني غليتيال. هاهم ليك لي دو ليني هذا ليني غليتيال انتيريور وهذا ليني غليتيال بوستيريور. هادو il délimite entre eux les insertions du muscle. عندنا هنا insertion du muscle moyen fessier bien moyen gluteal، وعندنا هنا insertion du muscle هنا petit fessier. واحدة عندنا champ d'insertion du petit gluteal ou bien petit fessier, moyen fessier et grand fessier هنا. donc شوفوا مليح présente deux lignes gluteales, ligne gluteale antérieure et postérieure. délimite les insertions musculaires. donc دوكا نروحو للفوغاما اوبتوري. هذا foramen obturi situé au-dessous de l'acétabulum. il est de forme ovalaire يعني بيضاء ولا هذا forme ovalaire. il présente son porteur يعني le bord présente deux tubercules obturateurs. donc هادو هما les deux tubercule antérieur وعندنا posterieur. tubercule 17 هذا tubercule اسكيو بيبيان، هذه انتيريور نسموها tubercule اسكيو بيبيان، و tubercule اسكيو بيبيان انتيريور، هذه tubercule اسكيو بيبيان انتيريور، وهنا tubercule اسكيو بيبيان بوستيريور. هذه هي فورما اوبتوري. وعندنا هنا فوق au-dessus de forma obtenu عندنا سيون، هذه نسموها سيون obturateur هذه سيون obturateur. donc après نروحو le cadre osseux. le cadre osseux se compose de deux pièces osseuses, un pubis ou l'ischio. donc عندنا pubis présente deux branches supérieure et branche inférieure, ou bien branche supérieure نسموها aussi branche horizontale، هذه branche inférieure هنا. و الاسكيوم
bon, pardon, عندنا les deux branches se réunissent pour former l'angle de l'acétabulum, l'angle de pubis. l'angle de pubis هذه هي. و pour l'ischium عندنا présente كيف deux branches. بس عندنا branche antérieure et branche postérieure. هذه branche antérieure منا و branche postérieure منا parce que هذه تجي en arrière. Donc on va continuer مع الفاس médial. كما قلنا فاس latéral فيها 4 éléments: surface gluteale, l'acétabulum, foramen obturi et cadre osseux. Donc دركا نديرو لا فاس médial. فاس médial فاس médial عنده 3 بارتي. عنده بارتي ميديان يعني يجي في الوسط بارتي ميديان، هذا هو سي لا ليني اركي، هذا هو لا بارتي ميديان. son extrémité antérieure. l'extrémité antérieure فيها البيبس. l'extrémité antérieure de ligne arquée فيها البيبس. et partie كما قلنا ميديان et partie supérieure. partie supérieure هذا هو partie supérieure فيها بون partie supérieure عندنا foramen norisci. يجي هنا foramen norisci، وعندنا à sa partie postérieure. هذا فاس هاد البارتي supérieure à sa partie postérieure. هنا عندنا fossette auriculaire. يعني fossette auriculaire. الساكروم il s'articule ici avec l'os coxal. donc عندنا كما قلنا surface facette auriculaire. au-dessus de la facette auriculaire عندنا tuberosité iliaque. عندنا tuberosité iliaque. وعندنا aussi لو بورد تاع الفوسيت اوركيلار. لو بورد تاعو هذا يسموه سيون بري اوركيلار. دونك هذا هو ستة. عندنا سيون بري اوركيلار. لو بورد تاع لو بورد انفيريور تاع لو بورد انفيريور باك ماشي كاع. لو بورد انفيريور يسموه سيون بري اوركيلار. دونك هذا فوسيت اوركيلار. tuberosité gluteale et foramen norisci. donc pardon عندنا هذه tuberosité iliaque. وعندنا aussi partie inférieure فيها le foramen obturi. فيها aussi هذه كما قلت لكم سيون obturateur. هنا يجي فوق الفوراmen obturi سيون obturateur. وعندنا لا surface quadrilatère. هذه دونك هذه لا surface quadrilatère تجي هنا، هذه يسموها surface quadrilatère. دونك partie inférieure عندنا foramen obturi و sillon obturateur. عندنا surface quadrilatère. و partie médiane présente la ligne arquée. و supérieur كما قلت لكم عندنا foramen norisci يجي هنا، و fossette auriculaire و tuberosité gluteale. وعندنا هنا ال sillon préauriculaire. بون دركا نروحو لي بورد. نبداو بالبورد سوبيريور. ابولي اوسي كرات الياك كما قلت لكم، هادو كاع نسموها كرات الياك او بيان بورد سوبيريور. il présente deux version antérieure et version postérieure. deux versions هادي antérieure هادي postérieure. وعندنا البورد antérieur B بورد antérieur. il s'étend يعني يمتد من épine بون هذه ما قلت لكمش. عندنا في البورد انتيريور عندنا دوز épine. هذه épine انتيرو باسكو انتيرو سوبيريور من الفوق، وهذا 4 épine انتيرو شغل تحدب épine انتيرو انفيريور. دونك هذه épine انتيرو سوبيريور épine انتيرو انفيريور. كيف في البورد بوستيريور عندنا épine postéro supérieur وهذا épine postéro inférieur. donc نولو في البورد انتيريور il s'étend يمتد من épine antéro supérieur حتى l'angle de pubis. هنا l'angle de pubis هذا هو البورد انتيريور. présente
6 éléments. نبداو من l'épine antérieur supérieur, épine antérieur inférieur، وهادي عندنا بوتي échancrure معناتها كيف تقعر، بوتي échancrure. وهنا عندنا غروند échancrure، هذه كبيرة على هادي. وعندنا هنا 8 سيرفاس بيكتينيال، هاي 8 سيرفاس بيكتينيال. وعندنا تيبركل on a aussi tubercule de pubis، هذه نيميرو 9. on a aussi هنا حاجة ما قلتها لكمش، numéro 6 éminence héliopubia. éminence c'est-à-dire la jonction entre l'hélium et le pubis. هذا اليوم و pubis يتلاقاو هناك شغل هاد لا ريجيون يسموها éminence héliopubia. دونك كما قلت لكم بورد antérieur فيها épine antérieur supérieur et épine antérieur inférieur، petit échancrure, grande échancrure, éminence héliopubien, surface pectinale et tubercule de pubis. هذا ما عندنا في bord antérieur. Et sur le bord postérieur on a aussi l'épine postéro هنا antérieur هنا postéro. l'épine postéro supérieur، l'épine postéro inférieur، وهذا épine ischiatique. Donc épine iliaque postéro supérieur، épine iliaque postéro inférieur، وépine ischiatique. وهنا عندنا بوتي échancrure. عندنا شوف هذه وهذه في زوج تقعر، هذه بوتي انسيزير اسكياتيك، وهذه جراند انسيزير اسكياتيك، وهذه بوتي échancrure. دونك عندنا كومبيان ديليمون 1 2 3، هذا اي بي 1 2 3 4 5 6 7. يعني bord supérieur se compose de 7 éléments. وهذه تيبيغوزيتي غليتيال. دونك جيسبر ان شاء الله تكونوا فهمتوا، وننصحكم تقراو من الكتاب تاع حمودي، سي تري فاسيل. اي هذا واش عندنا بور لو سكوكسال. لي بون كوراج.